Pasaton tu sudah ruas. Dohot tamu namar minggu apala sadarion. Suaksoni amanami do inanami. Soksoni hahanggi pinaribot. Namar dohoti ibadah melalui live streaming. Selamat beribadah madihita. Tapuk kama perminggot tamared de mahita. Sabukad de nomor 206 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goarni de bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di perbadian na tumapalangi dot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehova, ida maau, apalau sa diri uso-uso di biru-biruku, jala luluaku nasida, songon pangalului ni permahat di punguan naganu pari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suaksoni au mengalului biru-biruku sogot haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nung marpungu hami di son diari na penerbadian mi, saibuhai ma pinggol doho rohanami, asa marlas ni roha hami manangion hatam nabadiai, jalaringgas hami manibangi do upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangi yang tuho, uru pimahami, asa huparasya kami aka ari-ari ni ngulunami na poddoki. Say pamasok mahami to hanguluan sa liling-nililing na. Pujion nami mahodisi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhatta, mari kita nomor 726 ayat sada. Pati ni debata dimirguta sadarion, ima nadienet sian ulaun ni apostel, bidu saplonom, ayat 30 sada, sonon ma didok disi. Jadi didok nasida ma, haporsiai ma Yesus asa mangoluho, dot isini bagasmi, ido sahatna, atong rak mangidogogo may tatutuhatta, lamang ulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na ubarto patik mi. Amin. Ina Gloria.
Terpuji Tuhan, mari kita di nomor 172, ayat sada dohot ayat 2. Tato poti madu satta tu adupan ni debata, martang yang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia, ama nami merhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang piga hali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa, alani ido ubanu paserep hami diri nami sadario di jolom, jala huparatopot tami, tuna jok-jok do hami manibil sianak kadalam munabadia songo biru-biru nalilu. Sayunak pabali hami siat jolom alani dosa nami. Aidang di halomo roham hamatian niya kapardusa. Alaiha mubon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut gagiluhon nami do pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panidangio do tagogon nito di porbadia. Asa tarapul situturo hanami majoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Baga-baga taringot tuha sesan ni dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah, nung nga polahu pasisi aka pangalaw simsongon obun. Jala sangon obun manorop akka dosam. Say mula mahutuau ayahu do si paluaho. Hasangapon madilibatana di gijang. Amin. Kor inahana. Tapuji Tuata, marhiti tede nomor 696, ayat sada dot ayat 2.
Hatani debata nagabe turpuk epistel dimingguta sadarion imana denet sian Hosea bidu 5 memuka sana 15 jala diuduti itu Hosea bidu onom memuka sana sada satu onom tajaha namar sikat sorin. Lau mau mulak dengan aku paima diudukon nasida dosa nasidai jala lidului nasida bohiku di bagasan hagugotan nasidai pasugoton nama mangaluluya usian nasa rohana. Sai pangulon na dohita duksalpu 2 ari, tole patulu arihon papahihon na hita, asa mangolu hita maradopon ibana. Tung ahama bahinok kutuho Efraim, tung ahama bahinok kutuho ali Juda. Ay tudoson obum manogot hadaula muna, jala tudoson nabur manogot natibu manaik. Ai lomuan doro aku mida asini roha asa mida pilihan. Jala lomuan mida berbinoto di debata asa mida pilihan situ tungon. Ido sahakna. Mertua do nato mangingon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Terpuji Tuhan merhite-hite de nomor 110 ayat sada. Tahadidak ko mga porsya tay, soon na hinatidak ko dinungata sa porsya o sa dok portibyon, ra mahitamad dok. Au porsya di debata Jahuba, ido ama pergugon na suatu dosan, nato mo palangi dohot tano. Au porsya di Jesus Kristus, anak di debata Jahuba na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, nagabe-gabe sa tod di porbadia, adorak sa bubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpazal libana di hau pinarsilang na tuat tubanonitaro dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo
lahudul tu siamu ni debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosa ni, disima ibana pa mamulok sogot tu tanoon, manguhumi alak na mangolu doho namate, au porsia dito di porbadia, jaladok sada huria na badia, huria to baniala Kristen akan na badia, do alisan di dosa, do dihatai na mandok, mulak mangolu sogot dangi halak naung mate, do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Kur ama Joshua.
diuduti Korlansia.
son napatakas son tikting na masa di tongan ni huriata. Tabigima na pinaturang isahalak perhaladu. Tikting di huriata di miguta sadarion tanggal 10 sada Juni 2020 Gorna miguta minggu pertama Dung Trinitatis. Topik minggu haporsiaon mi do na panguluhot ko 2.1 Sermon Perhalado. Sermon Perhalado pada hari Selasa 13 Juni 2023 masuk pukul 17.00 WIB. Sermon WEK Rabu 14 Juni 2023 pukul 19.00 WIB. WEK 2 di rumah keluarga Y Hutajulu Borugultom, Jalan Kapten Ishak nomor 32 Cimahi. WEK 4 di rumah keluarga Asitohang, Situa de Beruta Barat, bertempat di Komplek Bio Farma, Jalan Bio Farma 1 nomor 14, Babakan Cianjur, RT 0607 Gunung Batu. WEK 6 di rumah keluarga SP Manik, Bor Tapu Bolon, Jalan Letkol GA Manulang nomor 215 Padalarang. WEK 8 di rumah keluarga E Hutayan Boru Simbolon, Jalan Makmur Utama Kia Hafid Baros Cimahi. Hari Kamis 15 Juni 2023 pukul 19.00 WIB. WEK 1 di rumah keluarga Nyonya Osi Hombing Boru Nainggolan, Jalan Puribaya nomor 4 Pondok Dustira KBB. WEK 3 di rumah keluarga Nyonya Asima Tupang Boru Gultom, Jalan Kebun Cau nomor 4 Cimahi. WEK 5 di rumah Nyonya Pesi Tompul Boru Simatupang Opuleni, Jalan Purbasari nomor 39 Sangkoreang Cimahi. WEK 7 di rumah keluarga Empak Pahan S Boru Manalu, di Kluster Bumi Permai 2 nomor 4 Cilame KBB. WEK 9 di rumah keluarga Jesi Hombing Boru Sitorus, Puri Cipagaran Indah 1 Blok G nomor 9. 3.2 Persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 11 Juni 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Juni 2023. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan gereja kita. 5.1 Pemberitahuan 5.1 Baptisan Kudus atau Pendidikan Nabadia. Pada hari ini Minggu 11 Juni 2023 dalam ibadah pagi, gereja kita telah melaksanakan baptisan kudus atau Pendidikan Nabadia kepada keluarga Atornip I Boru Siregar WEK 4. 5.2 Jemaat pindah. Terhitung mulai hari ini Minggu 11 Juni 2023 telah pindah ke anggotaan jemaat atas nama Nyonya Malau Boru Sinabutar WEK 8 ke Gereja Katolik Bandung. 5.4 Berita duka. Pada hari Rabu 7 Juni 2023 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Pangku Raja Feni Lubis, tempat tanggal lahir Banda Aceh 2 Oktober 1958, tutup usia 65 tahun. Meninggalkan atau Nahina Baluhon istri Kontina Manaris Boru Tapea yang beralamat di Perum Pemda Jalan Peternakan Blok F nomor 72 RT 03 RW 10 Cibeber masuk WEK 8. Pada hari Jumat 9 Juni 2023 telah dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Cikutra Bandung.
Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.5 Ruas Parguru. Terhitung pada hari Minggu 11 Juni 2023, gereja kita akan menerima menjadi Ruas Parguru atas nama Rudy Boston Pasaribu. 5.6 Retret Remaja. Remaja HKBP Jalan Lurah Cimahi akan mengadakan kegiatan retret yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu dan Minggu tanggal 17 sampai 18 Juni 2023. Tempat Villa Kesia, Jalan Sersan Bajuri Cihideng, Kecamatan Parompong KBB. Tema I Grow, Go, I Glorify, Matius 5 ayat 16. Dimohon kepada remaja HKBP Jalan Lurah Cimahi untuk mengikuti kegiatan tersebut yang mendampingi Situa DRS Borusiahan atau Ketua Dewan Koinonia. 5.7 Tabe Tanggap Bencana Distrik. Gereja kita telah mengikuti pelatihan Tabe Tanggap Bencana Distrik 18 Jabar Tengdie pada hari Kamis sampai dengan Sabtu 1 sampai dengan 3 Juni 2023. Yang mengikuti kegiatan tersebut Situa RF Sinas Sirait, Situa NTH Pardede, Situa RML Sinurat, Franky Huta Barat, Ingrid Buru Pengarebion, dan Mikael Sitorus. 5.8 Sumbangan Pembangunan. Gereja kita menerima sumbangan material semen padang untuk pembangunan dari keluarga Situa Wesi Patupang Boru menurut almarhum atau Apu Aaron Wek 8 sebanyak 10 sak. 5.9 Basar Indah Gracia. Pada hari ini Minggu 11 Juni 2023, pengumuman Kor Indah Gracia akan melaksanakan basar di depan gereja. Semua hasil dari basar tersebut akan disumbangkan untuk pembangunan. 5.10 Perbaikan Warta Keuangan. Pada Warta Minggu 4 Juni 2023, pada penerimaan pembangunan kolom tok-tok ripe pembangunan tertulis Nyonya J Pengaribuan Borusiahan Wek 4 400.000 rupiah yang seharusnya adalah atas nama Nyonya Simanjuntak Boru Tapu Bolon Wek 4 dalam garis miring lunas. Demikian telah diperbaiki. Warta tambahan Paskah PGIS. Gereja kita telah mengikuti ibadah syukur Paskah PGIS Cimahi dirangkai dengan lomba poco-poco antar gereja dalam lingkungan PGIS Cimahi yang dilaksanakan pada hari Sabtu 10 Juni 2023 dan gereja kita memperoleh juara 4. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada seksi perempuan dan semua peserta yang terlibat. Demikian warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapasama pelihat sada ado sada be, hut mata puji tuata marhite hitede, 452 mamuka senat sada dohot udukna. Marsahiti
sai dodo sai sude ainunga mate Jesus dong juronai musim parho long roha Jesus Jesus, Jesus. Martangyang mahita dami ni debata na sumurong siyan salhut na roha ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Ruas ni huria na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus nagabe jamita di minggu pertama dung Trinitatis di bagasa Tikyon tersurat di Matius sia ayat 10 sahatu ayat 26 tajahama marsorik-soring uju di hatao dope hatao deng tunasida nungaro sadahala nasangap marsobba tu ibana huhut madidok ipe mate borukku alai romaho mangapeho tanganmu tu ibana asa sumuang mangolu. Dungi tongon ma adong sada boru-boru na tamaningon bulan leleng ni 12 tahun naro sian pudina majaharab puni iulosna.
Dungi humusor ma Jesus, tibereng ma ibana, las ninnama. Pos maroham ale inang, ha porsyon mido na panguluhoko. Dungi hipasma boru-borui ola ni nasangobasi. Jadi di dokma lau mahamu aidada nama te si betet on namodom do jadi di parekeli nasi dado ibana. Dungi sarma baritai tu nasaluating. Saya akan coba membaca dalam bahasa Indonesia. Sementara Yesus berbicara demikian kepada mereka, datanglah seorang kepala rumah ibadat, lalu menyembah dia dan berkata, "Anakku perempuan baru saja meninggal, tetapi datanglah dan letakkanlah tanganmu atasnya, maka ia akan hidup." Lalu Yesus pun bangunlah dan mengikuti orang itu bersama-sama dengan murid-muridnya. Pada waktu itu, seorang perempuan yang sudah 12 tahun lamanya menderita pendarahan maju mendekati Yesus dari belakang dan menjamah jumbai jubahnya. Karena katanya dalam hatinya, "Asal ku jamah saja jubahnya, aku akan sembuh." Tetapi Yesus berpaling dan memandang dia serta berkata, "Teguhkanlah hatimu, hai anakku, imanmu telah menyelamatkan engkau." Maka sejak saat itu sembuhlah perempuan itu. Ketika Yesus tiba di rumah kepala rumah ibadat itu dan melihat peniup-peniup seruling dan orang banyak ribut, berkatalah ia, "Pergilah, karena anak ini tidak mati, tetapi tidur." Tetapi mereka menertawakan dia. Setelah orang banyak itu diusir, Yesus masuk dan memegang tangan anak itu, lalu bangkitlah anak itu. Maka tersiarlah kabar tentang hal itu ke seluruh daerah itu. Songonima sahatna di bagasan pajaho turpuk imana tarsurat di Matius sia ayat 11 sahatu 20 onom. Hurian itu hata jala ruas ni huria na beribadah secara live streaming di bagasa tikyo. Adong masada suku-suku tuhita. Ise sia tonga-tongata naso hea marsahit. Pasti sudedo hita hea marsahit. Alai hamunak kamang dota munaka inang di bagasan parpunguata sadarion. Siapa di antara kita yang sedang mendengar khotbah ini yang sedang sakit? Ada banyak di antara kita yang mendengar khotbah ini yang sedang sakit. Baik mereka yang beribadah secara live streaming maupun kita yang beribadah pada saat ini. Alain agabe suku-sukun tuhita amang inang. Nunga sadia leleng hamuna marsahit na beribadah secara live streaming. Nunga sadia leleng hita marsahit. Ada mungkin 1 sampai 2 hari dia sakit karena flu. Ada mungkin beberapa hari oleh karena sakit demam. Ada mungkin 1-2 orang yang sudah bertahun-tahun mengalami sakit. Tetapi adakah di antara kita
yang mendengar firman Tuhan hari ini sakit selama 12 tahun? Hamunana beribadah secara live streaming. 3 hari sahit muna, 3 minggu sahit muna, 3 bulan sahit muna, 3 tahun sahit muna. Di BG hamuna do turpuk jami tadi bagasa tikion. Adong sada perempuan na mengalami pendarahan. Dia sakit selama 12 tahun. Hamunaka mangdo tamunaka inang. Dada waktu najepek 12 tahun. Urado hita mandokon hata 12 tahun. Alai nama dalani itung masai maul situtudo. Dan kalau kita perhitungkan lama durasinya kita sekolah. Isaranan waing mulai san SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. Boy ma dohonota berarti molo bilangan 12 tahun on marsait ma mungkin parupuanon mulai neng masuk ibana marsikola 1 kelas 3 SMA. Bayako kamu nama jolo 12 tahun pendarahan parupuanon 12 tahun ibana mengalami. Itu bukanlah waktu yang singkat. Holat tabona do hita madokon 12 tahun. Alai molo hita mengalami sakit pendarahan 12 tahun. Itu mungkin sudah sangat lama. Jala molo taparohaon do amang do tamunak kainang. Turpukta di bagasatikyon. Molo tajaha do paralel ni kitab Matius tu Markus di bagasan turpuk taon. Buido berengotta manang buido dapat hita informasi bahwa ternyata perempuan ini sudah berobat kemana-mana. Nungalai mana tu tabib, tu sude tabib nunga borhat ibana. Jala sude na adong di ibana, baik materi, baik harta, baik tikina, molotung adong pedibana harta nunga habis dijual sasudena lao marobat. Nunga borhat ibana tu akatabib, tapi justru bukan kesembuhan yang diperoleh oleh perempuan yang pendarahan ini, tetapi justru katanya di dalam firman di dalam turpuk ini semakin parah doninna sakit pendarahan nai. Hamuna kamang do tamuna kainang. Adakah di antara kita yang demikian? Mungkin ada 1-2 yang sakit bertahun-tahun. Tapi yang sampai habis hartanya, yang sampai ludes hartanya, mungkin hampir tidak ada. Dan kalaupun ada mungkin 1-2 orang bisa kita hitung dengan jari. Alai adong masada berita lasni roha. Na tabege di ibadah mingguta sadarion. Ima ternyata tidak ada penyakit yang terlalu berat yang tidak dapat disembuhkan Tuhan Yesus. Tidak ada penyakit yang terlalu lama yang tidak dapat disembuhkan oleh Tuhan kita. Dia adalah sang tabib ajaib. Ibana do nagabe tabib na sumur. Nunga mungkin hita marobat tu berbagai tabib, tu berbagai dokter, bahkan ke berbagai negara, 1 bagasan tikion. Alai dang ita dapot dope hama malum ni parsahiton. Di bagasan turpukon nang dohonon natuho amang inang.
unang putus asa. Jangan menyerah. Jangan katakan songo-songonon nama ngoluku. Dangadong be pakirimon. Bereng teladani paropuanon. Meskipun hartanya sudah habis, meskipun kondisi fisiknya semakin melemah, dia tidak putus harapan. Dang menyerah ibana, dang margudopong ibana, dang madele ibana. Alay ahado na diulahon ibana amang inang. Setelah kesekian tabib dia pergi, artana penunga habis. Begitu juga waktunya sudah habis. Alay dung di bege ibana, Tuhan Yesus na sedang lewat. Maka semangatnya, pengharapannya yang ada justru berapi-api. Justru dia menunjukkan semangatnya yang kuat. Justru berhat do ibana tutu hatta Tuhan Yesus jala di bagasan di dokon ibana ma asal ku jama saja jubahnya aku akan sembuh. Nanggo apala ulosna hujama mangolu maaw. Amang do tamuna kainang. Adong do di tonga-tonga ta. Adakah iman yang demikian yang masih hidup di bagasa tonga-tonga ta sadarion? Masihkah kita mampu di tengah-tengah pergumulan hidup ini, di tengah-tengah penderitaan ini, di tengah-tengah penyakit yang sedang kita derita, di tengah-tengah semua persoalan hidup kita, masihkah kita mampu mengatakan asal roh autu debata, asal roh autu Jesusi, pasti do malum huhilala, molo hutiop silang ni Tuhani, ikondo dapotan hagogo on au, dohot hamamalum au. Porsiado pehita di bagasan tuata Yesus di zaman saunarion amang inang, masihkah kita percaya pada Tuhan kita saat ini? Terlebih di era digital saunarion, manangna di zaman milenial on, di bagasan partikianon, masih adakah di antara kita yang beriman sekuat perempuan yang mengalami pendarahan ini? Asal ku jama saja jubah Yesus itu, aku pasti sembuh. Ima haporsion alani itu di bagasa tikyon hamuna akamang. Mari kita memiliki iman yang sama seperti yang dikatakan oleh perempuan tadi. Rodo ibana tu debata, rodo ibana tu hatta Yesus Kristus. Boan masude pergumulan mi, boan masaluhut nasude parsahiton mi, boan masude na membebani roham di bagasan tikyon, boan mai tutu hatta Yesus Kristus. Roma ho tu ibana tiok masilang nai martangi yang maho tu ibana jala dokon madi bagasa roham asal ku roau tu Tuhan Yesus sude akan nadok-dok nahu tahun di bagasa tikion malum doi imana tabereng nak kiningan na dipatupa salak perempuan yang pendarahan itu. Apa yang dia miliki? Adong di ibana pengharapan yang sangat besar. Adong di ibana pakirimon na mangulu
Dan imannya yang teguh diucapkan juga kepada kita, bahwa perkataan Tuhan Yesus dalam ayat 22 ini bukan hanya kepada perempuan ini. Alai tu sudedo hita nama bege jamita di bagasan tikion. Allah di dokot Tuhan ta Yesus Kristus do marhite hama malum ni parsahitoni namandokon, teguhkanlah hatimu hai anakku, imanmu telah menyelamatkan engkau. Posma roham ale inang ha porsion mido na pangoluhoko. Posma roham, teguhkanlah hatimu. Jadi jika ada di antara kita saat ini yang sudah mulai agak goyah, yang sudah mulai bertanya-tanya apakah Tuhan masih mencintaiku, dihaolongi Tuhan itu piaunuang, nunga mulai merasa hita apakah Tuhan itu masih peduli kepadaku, nunga mulai agak bimbang hita di bagasatikyon jalatadokon, masihkah Tuhan menyendengkan telinganya kepadaku? Hamunaka mang dota munaka inun, kurang do cara dibahen portibion laho mabahay kita asa manadikon Tuhan. Kurang do cara ni portibion di patu-patu bagasan hita asa tatadikon Tuhan. Alai hatani debata di bagasatikyon, kabar sukacita pada hari ini adalah bentuk doa kita, bentuk seruan kita dengan kedatangan Tuhan Yesus. Doa kita dijawab dan Yesus mengatakan, teguhkanlah hatimu, imanmu yang menyelamatkan engkau. Dangau madokon i, dang padita nama dokon i, alai isedo nama dokon i amang inang. Firman Tuhan hari ini yang mengatakan itu, posma roham ha porsion mido na pangaluhoko. Karena itu amang dan inang, saudara-saudaraku yang terkasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, dipaingok dohita di bagasatikyon. Ahape persoalanmu, ahape persahitonmu, ahape penderitaanmu, ahape sitaunonmu di bagasatikyon. Unang lauho tu ilah-ilah na asing, unang lului pertolongan sian halak nasing. Jangan cari pertolongan kepada dunia ini. Sotung lau hita merdatu-datu, sotung lau hita mangalului akka hagogon ni portibi. Alai cukup mahita roh tutuhatta Yesus Kristus. Dia mampu menolong kita. Holong dorohana maradopon hita. Peduli do tuhatta Yesus tuhita. Jala peduli do tuhatta Yesus Kristus di bagasan parngolutan. Hamunaka mang dota munaka inang. Ahadu pergumulan muna di bagasatikion. Suami do nagabi mabaik kita bergumul. Istri do nama baik kita bergumul. Ekonomi do nama baik kita bergumul. Karejoni dak dana do nagabe mabaik kita bergumul. Manang kepatuhan generasi muda do nasoarong bedi bagasatikyon mabaik kita bergumul. Manang keharmonisan di tonga-tongani keluarga tado mabaik kita ubay nagabe margumul dangarong be keharmonisan di tonga-tongani rumah tangga ta. Alai ti rumah parupuanon na sedang penyakit pendarahan on. Apapun itu, Yesus mau
mengatakan kepadamu saat ini, posma roham haporsion mido na paluahoko. Teguhkanlah hatimu, imanmu menyelamatkan engkau. Hamuna kamang dot tamuna kainang dada holan nagabe barita nauli ima paropuanon na berengota di Bagasatikyon. Arong dua peristiwa na boy berengota di Bagasatikyon. Ima nakiningan termasuk boru ni si Jairus, ima kepala rumah ibadat na boy berengota di ayat 10 walui. Ngamoding boruna ima boru ni si Jairus. Jalana sangap do si Jairus. Alai dan gawe hasangaponi madodoni ibana. Alai dan pangkat naik madodoni ibana. Dan berita kedukaan naik madodoni ibana. Ditadikon ibana do kedukaan naik. Ditadikon ibana do hasangapon naik. Ditadikon ibana do pangkat naik. Jalalau do ibana marlojong tutu hatta Yesus Kristus. Hape jolma nasangap do ibana. Dan disuruh ibana wakilna. Manangna dan disuruh ibana pembantuna laho majupangi Yesus. Alai sudena di ibanai hasangapon nai hamoraon nai pangkat nai jabatan nai ditinggalhon ibana doi laho merlujung madapoton tuhatta Yesus Kristus. Anggote kini ka nga manganggupi akan atoropi. Alai di bagasan ni indang parduli ima nakiningan prajur sahalak na bonggalon ima nasangap kepala rumah ibadaton. Laudo ibana melanjutton perdalanan na jala borhat ibana madapot tuhatta Yesus Kristus ama didokon ibana. Yesus ipe mate boruku alai Roma ho mga peho tangami tu ibana asa sumuang mangolo. Mangolo do tahe boru ni si Jairus ya manginang manang na torus do mate. Mangolo do kan apa yang dimiliki oleh nasangapon manang kepala rumah ibadaton. Habong galon naido na dipangasaon ibana. Jabatan naido na dipangasaon ibana. Hamoraon naido na dipangasaon ibana tu Yesus. Bukan. Manang duka cita naido na dipangasaon ibana tu Yesus. Nggak peduli dia. Manang tangis ni natoropi na dipangasaon ibana tu Yesus. Daw. Alay ahado na dimiliki ni na sangap manang kepala rumah ibadati. Iman. Hapor siyaw do na dimiliki kepala rumah ibadati. Alanidok molo ado di bagasan pardalan ini ngoluta amang do tamuna kainang seolah-olah di bagasan perdalanan ni parngoluau tahun menuju di ambang kematian kita. Seolah-olah perdalanan ni perekonomian tahun menuju di ambang kehancuran kita. Seolah-olah dangarong be pengharapata. Seolah-olah dangarong be pakirimota. Amang dotamu na kainang. Mungkin rahamu yado mengalami. Seolah-olah di ambang kehancuran kamu na. Seolah-olah di ambang kematian hamuna. Seolah-olah di ambang akka namasa tu bagasan ngolumuna. Godang nama baik kamu hirana madabu.
Alay hamuna kamang do tamuna kainang di bagasan turpukta sadarion. Teladani perempuan pendarahan yang sudah 12 tahun itu. Teladani juga kepala rumah ibadat na sangap on na marlujong ibana torus tutuhatta Yesus Kristus dang peduli ibana, dang peduli artai, dang peduli hasangapon nai, dang peduli kedudukan nai. Di bagasan tikion molo borhat hita merlojong tutuhatta Yesus Kristus. Ditiki na melemah hita, ditiki berada di ambang kehancuran hita. Alai bolo roh hita tutuhatta Yesus Kristus. Tu silang ni tuhatta Yesus Kristus si paheheon nama hita seperti boruni si Jairus on. Paheon nama ekonomita, paheon nama nang parngolota, paheon nama museng nang ditiki na mengalami si taonon hita, paheon ni Tuhan mahita museng. Alani ido Matius sia ayat 10 1:26 on. Madok tu hita, mari datang, bawa semua pergumulanmu, bawa semua penyakitmu, bawa semua persoalanmu kepada Tuhan. Dan jawaban Tuhan kepada kita adalah teguhkanlah hatimu, imanmu yang menyelamatkan engkau. Haporsion mido na paluahoko. Alani i porsea maho di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Martangyang mahita. Pupuji jalo pasangapami maho ali Tuhan di bagasatikion nunga hubegi hami hatam na badiai nama nariason Tuhami asa toktong marhaporsyaon na mangulu hami jala toktong hehe hami sian aka keterpurukan i unang gabe sahit unang gabe keterpurukan i madodoni hami alay alay Tuhan di bagasan tikion dua peristiwa mau menawarkan kepada kami imanmu lah yang menyelamatkan engkau. Haporsiaunido na paluaho kami. Ale Tuhan, say marhaporsiaun na togu mahami tutu di bagasan tikion. Aha penamasa di tonga-tonga ni parnguluan nami. Alay, say tuarupanmu mahami ro. Say toktong ma silang mo na badiai ali Tuhan hu parsigatuk kami asaboy hami hehe asaboy hami dirgak majalani ngolo nami di bagasan obason. Tuhan nang songoni barita na moding nung nga dialapo tu adopanmu imang amang pangkuraja lubis imana ni habaluhon ni ina nami boru hutape manadi kontolu danak. Tuhan totu di bagasatikyon masay lulung-lungud do pakilala ni inang boru hutapea rap do tolu yanakon na ali Tuhan. Alay hatam na badiyay ma molo beribadah secara live streaming na sida di bagasatikyon unang putus asa inanami i dohot yanakon na jala unang madele inanami i ali Tuhan. Alay say pahehe alay say padirga ma ibana jala boy tutu ali Tuhan gabe teladan di inanami i perempuan yang pendarahan 12 tahun itu dan juga boru ni si Jairus na dipaheheho ali Tuhan. Gabe ima tudos-tudos tu inanami boru hutapea di bagasatikyon asa memiliki haporsyaon na togu na sida. Songoni maali Tuhan nang di bagasatikyon
utangnya ko kami ma nang aka berita pelayanan nami. Jala di bagasan minggunan yang roon marsakap do kor ama Joshua lau borhat tu depo ale Tuhan. Pos do rohanami ale Tuhan. Songon aka edenong pinasa ni parkor di bagasan obason. Asa toktong mahami marhapor siaon na tugu. Asa toktong hami mamuji guarmo na badiai. Jala songon dia penahudapot hami di hari Minggu 10 Juni 2020 di HKBP Depok. Naboy doi saluhutna patulusonmu ima tu pembangunan gedung sarana prasarana. Ale Tuhan di bagasa tikyon peng. Hubwa kami ma akabarita na mga lehon sumbangan na tuhuriami ima keluarga ni amang situa we si matupang boru manurung opo aron ale Tuhan. Pasu-pasu maamangon ale Tuhan dinaong pasahaton pangurupyon na tutonga-tongani huriami. Asahoma na melipat gandakan berkatmu tutonga-tongani nasida. Songoni maale Tuhan naong pasahaton pelean di bagasan mingguon, baik pelean tu huriam, baik pelean tu pembangunan, dot aka pelean-pelean na suboy huguari hami di bagasa tikyon. Martangyang dohami ale Tuhan tu aka ruas di huriam, nang ruas simpatisan, nang ruas di duru ni Cimahi. Asaho mamelipat gandakan pasu-pasu mi tu aka ruas mi ale Tuhan. Marhite ulaon na lehon marlopik gadda pasu-pasum tutonga-tonga ni nasida nung nga dipasahat nasida na dumenggan tu adupanmu na badiaim. Akarwas di huriam ali Tuhan na marsahit di bagasa tikyon gabedang boyro marminggu nasida. Mungkin ali Tuhan beribadah secara live streaming nasida di bagasan tikyon. Pamalum ma parsahiton ni nasida. Jalahoma ale Tuhan na manugunogo nasida. Asalam tang margugo nasida. Jala Roma nasida tu bagacoro na pinarbadian monto ari-ari minggu na nengroon. Akarwas ni huriam ale Tuhan na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon. Homa ale Tuhan na manabay gadyang ni umur di nasida. Songoni rumah tangga na marulang tahun di bagasan pernikahan na di bagasan minggon damem na sumurungi mana toktong mian di tonga-tonga ni nasida. Pasu-pasu mahami salu na upuji jala pasangapay memaho di bagasan guarna Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Romahita tujolo pasahaton pelean bulanata marhite amplop marede mahita sian buku ede 810 sada. Dia maha Tuhan, Dia
Tuhan di hari-hari baik mau napunau bina supasumi isu de portigian isu de ingana dia maho Tuhan asir. Ayat sada jongjong mahita. Di au maho Tuhan di hari-hari ai dekani baso pada merohagi isu de portigian isu de ingana dia maho Tuhan asiroha. tatanyakon ma peliata ale de bata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut silelo narenggan dohot na sauli basa na mauli utus hupasa tami masyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho say jalo megebe wap na usus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pelianon pati bulo na rajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhitete todim, asalam tadahami godang ni selolon mi tuhami. Asalam gerger hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilahon mi pamataku hol sadohon gogoki pasahan ale amanami na di banua gijang say pinorbadi amagwarmu say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di banua tongon song na di banua gijang leon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan mardosa tuhami una kami tugi tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian tuhatta. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasauron madame na tutod di munabe. Amen.